Chokihola BPHC along asona kisung aphuthak nonpu anta KAAC atum anu chedeng vangve. Isia habar along kisokiun ekachelang japhan isi mission sekilang ahem kedokinang sot lapen bang so ahem along sekilang saipu saipi atum kedo bangta kinang sot. Jong se ahem do kokpen Dr. Narsa tuma ve pulote ahem dota dopake joychot. Lesson thot se kedam tang ningkan ko anpen loni Chokihola BPHC along manpower ave mate munit ka ve pena jok penang an katora do. Doktor ka bekali doktor lapen narsatum antadu bonta chekloi Johnny pena philote dak pen ka cheterek phit titia jok ningkan kang thimanta doktor narsatum ki do bangamatsi avidetlo la so jok bangso Chokihola BPHC long abangke permanent doktor lapen narsamatsi avi la so jok penang an aningkan pen bangso BPHC long doktor lapen nars nang helang puki hang bomlo bonta kithir thi baphan non puanta KAAC penang ke toy avela lapen anpar sitami bangso Chokihola BPHC long Dr. Narsatum ki dujia phan ki misena boha mate quarter ave longlia hoy arpong kabi pendanglok ambulance kabi laki rat thek daklo da nelitum Chokihola block PHC lo labang sodim atok bit na pen inglong ari pinakapodole ko pinone staff nelitum manpower bang ong la doktor kinanggi non bang hindi bang doktor nang beg la sino lagi permanent na doktor nang dutung asonte ini tumakari ima huten ke aju inupe na doktor pute anerlo gela poraju lakli ba mantuni ke emergency la buson doko piti ahut doktor abidet la buson ta doko inupe doktor bosi meeting dun duilo bulutang te lada bangga vete do la sonda do la hello isi la pena ka prek a staff dumta clerical staff non technical staff non la pen break jam staff dum la dag do once tame nang ki join pen mamat chiklo joni jon thom la dak bang ko uthot aka break adim chidam thujui la son ka namat nili tunga porting report ka pidekhe la pen report pen chenglok akip podundia son duulo ajara kam along sitami lapuson kisung angbong sitami bangso BPHC long staff ke papling japan KAAC tumamatsi kilang ponavi la so teng pen langdam polote pe pateng ason mate KAAC kachariatum ahin pen nilip constituency radaphan ke kilang ke pangkhre asonsi chethek pon longlo pusi nilip rat chethan pon rinti लसी KAAC कचहरी बीजेपी राचरिया सोंगतुम आई स्लोगन की हंग सबका साथ सबका विकास पोलोंग पचे तोंदुनरा लपेन KAAC CM तुलिराम रोंग हंग अहिन पेन RDP पोनरा Chokihola BPHC लोंग किथिर ठेप आ डॉक्टर पीपोना सोंते राडाफान अली लोंग पोंजी न्यूज़ रिपोर्ट KTV न्यूज़।